Oro jaga amoni Bishramganjani ei Babaji Rabindra Sonnasi bo okhli 10 tarikh o phaiwi media rok to sorojontro khai bibhinno bhabe Kokborok to views chawani mai rang puisa chawani bibhinno sorojontro khai tongkha. Bo ano phaiwi Babaji, Babaji ni ho phaiwi ang bono kwbaknai asoroi. Boni siso samoto phainai bo haino khulumwi ani mondiro bobo khulumkhe bono bo asirwad kaham. Chini bwkha milokjak chwng to soitani atma ya bwle. Chwng to Probhuni dur bwle. Chwng milon kahama. O dogan pat o achok salai tongkha, oro phai nuk phaiya si, oroni borok luku bor tong. Sadu aro ano bumungwi Korno Bijoy kharma thangna bo phai kirijagwi salai tong phikha. O rayo. Je somoyo 2018 o patta nawini laisophui, patta already wngbaijak, office dura duri khaima tongkho, o jaga phaiwi Musolman bai chini borok khe dais bai ano khakla drop khe rwngya bai simi kantwi hakhe sa chakru lailaha chini borok bisingo sotruta khai kasu. Chwng tabuk phaidi achok thai rwlainai jotono bwskango no. Hinkhe tini Jonjati Bhumi Suraksha Monchoni wngwi Sri Korno Bijoy Jamatia Maharaj no sobhapoti o ason olongkrito wngmani bagwi ang kha bai khuk bai koijago. Tei boni yagulo haino ason olongkrito wngmani bagwi koiphinai manoniyo Sosan Sadhu Maharajকে আসন অলঙ্কৃত করার জন্য অনুরোধ করছি। Boni yagulo hai chwng mangwnang Soron Kumar Jamatia no bo haino ason olongkrito khaini bagwi ang kha bai khuk bai koijago. Boni pore bo ason olongkrito khaiyoni bagwi hahai kha bai khuk bai koijanai Sri Uttom Kumar Jamatia no bo haino ason olongkrito khaiyoni bagwi. Boni pore bo chwng hahaino jottoni bwskango chwng Sri Korno Bijoy Jamatia Maharaj ji no chwng ta khum mala rwlainai. Bwrwi rokni পক্ষ থেকে khum mala rwlainai. মহারাজ কর্ণ বিজয় মাণিক্য বাহাদুর জি কি জয়। মহারাজ কর্ণ বিজয় মাণিক্য কি বাহাদুর কি জয়। মহারাজ কর্ণ বিজয় মাণিক্য বাহাদুর কি জয়। Tini chini sobani mul agenda no jottoni bwskango sukhurwi sawani bagwi sobhapoti, tini ni sobano sobhapoti ason olongkrito khainai Korno Bijoy Jamatia Maharaj no kok thaisa thainwi sai khna rwnani bagwi kha bai khuk bai koijago. Hingke tini ni sal jora joto bonobasi o hayungni nokphangrok, bwrwima, jubok, juan, bwrwi jotono nirok bai tini chwng twma twma khailai thai, nirok bai alochona wngnani bagwi tini ni tarik jorao nirok mari kha. Nirok jara phaiwi tini oro ongshogrohon khai phainai nirok, nirok dhormoni poksebo nirok ongshogrohon khai. Sotto, Treta, Dapor, Koli o dhormo odhormo lorai wng thai, sotto osotto lorai wngwi. Tini ang hisab khai ma kha, tini je chwng nimontron khaimani bisingo, tini uposthit ni jara sok phaimani o dhormoni poksebo nirok ongshogrohon khai. Hingkhe, ki karone chwng tini oroni o Jonojati Bhumi o Sanskriti Suraksha Moncho no chwng Tripura o twmani chwng tabok gothon khaini dorkar wngkha. Twmani ma khaithai, twmani ma khailang. Mul khe bono Unakoti district, Dhalai district, Khowai district o khaijak laha. Hingkhe chini tabok Gomati district o chwng khaijaknai. Koyekta block rogo chwng khaikha. Twmani ma khaikha. Chwng o hani Suraksha Committee chwng gothon khaimani hingkhe chini bwskango bathak thai sakno najak thaisa ja kwrwi khaikhe paino. Omo dev devotar borok Phan gwnang kuchuk sakao tongnairok, Probhu srishti khainairok borok. Je somoio dopha kwlwgwi, tola kwlaiwi, ha sara rajyo sara wng tongphuru, o ha, o dopha, boni muktini bahai bahai khe bono lama phunuknai, boni lama phunuk langthung hi borok Probhu rokni chongwi dagwi rohormani. Bumi suroksa twmani khai khai. Bumi mane ha, ha rokha twmani chwng committee ma khai sinai. Chini age hajar hajar bosor je bonobasi jonjati rok boroni je tongthai chathai je ha no Mughal bongso rok phaiwi nirokni ha no seiprewi dokhol khaiwi borok nawi borok nirokni chathai nirokni tongthai no borok thung paire buk bilas borok khai nabai. Phiya ba nirokni kisi sasa rakma rohojaknai hi ADC area hi Swsasito Jela Porishod hi nirok 7477 borgo kilometer nirok rojakmani jagao 3000 borgo kilometer ni jaga reserve forest bai khasland jagao phatarni phainai rok, khosai rok borok Musulman, miya Musulman borok reserve forest o dokhol khaiwi rubber rok kaiwi nok rok tangwi borok kwbangma dokhol khai tongkha. Hingkhe nirokni bathak thai, bobishoto nok tang thai, nirokni huk khai cha thai, bwsa bwtwino bobishoto nok tang rwjaknai jaga kwrwi kha tabok. Nirok joto sibai area o, jekhane sao sekhane thung pari fill up, jekhane thang jekhane thung pari jaga o fill up. Khe nirokni ostitto bwskango prai songkot. Tabokbo nirokno kwbwini lama bai, kwbwini bisingtwi, sottoni bisingtwi nirokni je rakma rohojaknai phano langdak phunuk laisinai hi chesta namani o kwbangma bada bigno phai. Ang ullekh khai ma sasinai. Oroni raio je ha sailaimani bono nirokni hayung hani mukto datani puila omono mul sutrodhar. Omo mukto wng phaila hwnkhe nirokni jaga jaga mukto wngnai. Jaga jaga bomo hai mukto wngnai. Jara omono hajagwi kwbwini lamao jara phainai, borokni ba mukto data wngnai. Jara omoni bagwi sotruta khainai, ba hingsa khainai, ba bada bigno khainai, o jagao mukto wngya wngnai. Ang tini bo sanai, khwna bo sanai, pore bo sanai. Kwbwini lamao jara rwphrewi support khai phainai, borokni bagwi mukti data wngnai. Ninda khaiwi, hingsa khaiwi, sotruta khai tongnai, borok ondhokaro sogwi. Bo tini omo ani kok ya, soyong srishti nokphang kuchuk sakao phan gwnang naikhlai tongnai boni bai. Tini ang proman ma kha or jagao. Sottoni pokhe khorok bwswk phaikha, o sottoni pokhe khorok bwswk. Kintu oro jaga ang je ringmani o, total je ang target namani o, ordek sotangso phailha tei ordek phailiya. Tar mane ordek sottoni pokhe phailha je ang nimontron khaimani bisingo. Ordek phailha tei ordek phailiya. Thik ase? Okay. O rayoni jaga bo sara uttor purbanchol-ni je jaga bisingo Tripura hayung omo sobse bomthoja, omo onek oitihasik wng tongo. Omo adhyatmik ni bepar ni rok to koi siyang tongo. Omo jemon o gas company rok borok khulogwi je bomthai mamani hai omo bomthai wng tongo. O jaga onek kisu wng thang. O jaga o wngsinai tini Mohatirtho Mondir, Brahma Vishnu Maheshwar ni mondir wngnai, Gurukul oro ashram wngsinai, Muni Rishi rokni basosthan borokni phai rest wngsinai, Kendriya Vidyalaya Higher Secondary theke Degree College theke University jora oro wngnai. Omo Uttor Purbancholni headquarter Rayo kamini je patta majak jaga o. Oroni theke bo protector North East o bo bakjagwi develop khaijak. Sudu chwng omo school, mondir wswkya. Boni sathe sathe chwng hospital rok toiri ma khainai. Boni sathe sathe chwng jaga jaga o nokthai twino bahai khe nokthai rwnai boni porikolpona mananai. Boni jaga, boni sathe sathe boro jagao phatarni phai reserve forest o asogwi khasna asok tong, bono chwng songbidhanni dara, article dara bai chwng borokno sason prosason songno chwng borokno chwng Bharat songbidhanni je aini mutabek, o ain dara, article dara no nirok sothik babe samung khaidi hinwi chwng borokno chap rwno. Joto soibaini bele chap rwani aini dara palon khaidi hi. Dada bai khe yapha khor lai khe joto. O rayo je somoyo 2018 o patta nangni naisophui, patta already wngbaijak, office dura duri khaima tongkho, o jaga phaiwi Musolman bai chini borok khe dais bai ano khakla drop khe rwngya bai simi kans ni hakhe sa chakru lai laha chini borok bisingni sotruta khai kasu. Ani luku borokno rihoi thangwi borok pura gerao khai kha o khainai rok. Aswk jora twi khe kebengmung khai. Kwbangma kaso laha. Sara Tripura o jara rajniti khaiwi montri khai thangkha. Dape dape montri to chai thangbaikha. Oroni 9500 rubber karbai wngkha. CRPF, TSR bahini, police bahini, Indian Army toboi bosba karbai khairokma kha mono ain bwskango phunugwi tabuk jora kebo khaimaya. Kintu basono kotor kotor rowui thangwi hai wngnai hai soknai salai thang kintu practical o kwrwi. Practical o bomo bason rowui kotor kotor sai thangbai janjajat. Ang soito kokni se sanai, tini bo sanai, khwna bo sanai. Bason rowui kotor kotor sai thangbai o. Practical o twma wng, grass level o rega saiwi walai. Nok khungsa takhuk bukhuk chalaimaya wngwi hingsa khai. Kubuini jaga sok phai. Omo hai cholai tongmani darawi nirokni ha kosorwi ha kwmawi. Nirokni tongthai chathai kwrwi kha, nirokni nok tangthai kwrwi kha. Kaisa nok brabo nok ari simna selei khuklasa agomano walai sinai. Koi bita tan ani nok ganda tangphai di tabuk koi hwnya. Tabuk o rayoni je patta mamani tei kaisa 30 30 plot B group aro swnajak tong borokno. Jono mochong sapha bagnai, juddo roi pha bagnai aro. Chajak bai khe yapha khor lai di bono. Rononiti, sottoniti, o jinis bai chwng bono success khai. Thangnai o aro jagao koyek mas ni swkango kok laiwi khailaini thangphuru. Miya Musolman rok Bangladeshi Ghuspaith Infiltration Islamic Miya Musolman rok borok illegal occupied khai thangmani no. Court case civil court o mese kha, judge court o mese kha, high court o mese nwi. Thung jaga borokno meseng khibiwi judge court nini amo civil court ni ukil borokno sui rokha je without any relief, without any cost nirokni chini kolsa sa maya oro nirokni priority kwrwi, nirok aro jaga relief function kwrwi hinwi rai roi rijak. Borok mathai kwrwi. 2006 20 August o traditional forest twma right roba. Tripura rajyo, Bharat barsini jara bonobasi jonjati tongnai rok. Huk khai chawo, buphang waphang borok nangkhe tangwi mamon ma tangwi, nok ma khaio, jum chas ma khaio, misi musu rwani nangnai. Hajar bosor theke jonjati bonobasi rok borok bolong rok, bolong no twiwi si borok prakritik to sundorjo khai narwk borok pran rokha khai tongmani darai tini Bharat sorkar bono 2006 20 August o borokno janjati somaj ke liye traditional forest cell hai hi declare oi ma rokha Bharat sorkar, Supreme Court bono rai ma rokha. Hingkhe 2005 December maso All India Conference khaiwi Supreme Court ni Judge R S Mapani, Advocate M N Krishnamurthy, Orissa High Court ni Judge R S Mapani borokni uposthitite Andaman Nicobar soho somosto Uttor Purbo Bharat, somosto Bharat borchoni nini jonjati rok kuthumwi o forest right aphuru 1.75% khe borok je sell khaimani no. 1.75% khe bo suwa tin kani. O suwa tin kani o chwng huk khai chamaya, nok huk khaimaya, osubida kwlainai. Haini bagwi omono 4 hectare 25 kani khe marno hi Uttor Purbanchali theke ang ni tini Korno Bijoy Jamatia bo o jaga no aborno All India Conference o bachawi bo sarkha. samani karone tini o kaje nangwi bo Dehradun, Uttar Pradesh Dehradun no 2006 20 August o bono borok par khai Supreme Court poito borok sangsod o declare, Supreme Court borok declare oi ma. Hingkhe Bharat Songbidhan aini je mutabek nirokno dara rojak tongo National Commissioner for Scheduled Tribe, Headquarter Delhi, Lok Nayak Bhavan, Regional Office khe Meghalaya Shillong o. Borok ano Sri Karna Bijoy Jamatia hin borok ano bumung swiwi nini je area, nini je jaga, nini je Tripura o illegal babe phatarni phai ghuspet, tuma, Bangladeshi ghuspet, infiltration, Islamic, Miya Musulman, Rohingya rok borok ebabe illegal occupy khai tong phaimani nini je jaga thai. Borokno civil court o usuk dara bai case khai di. Article 338 Indian Constitution law o dara o rogwi borok ano chithi rojak ta, ani yago chithi. Bono pura tabok prosasono phunugwi DM, SP sono bai achuk laiwi. O jinis to tabok pura dara bai. Tini court o meseng borokno mo karbai khai. Official no nwng thik thik khe mawi sothik babe je songbidhani rule, nini kanon, nini article dara no nwng proyog khaima khe se nwng nini force motan khaimani ble. Hingkhe nwng to bono khaiyani dara si siya, mai kotobo bason roi thang paima bai to nwng oro phuji ni loge phai rwi phai khai tong phaiya ko. CRPF nini oro drone chagwi oro karbai khai phaiya ko. Twmani dara bo songbidhani dara, songbidhani rule and mutabek onusare borok omono ma khai phai. Tabok bo songbidhani je rule, je kanon, je article dara bai nirokni je bonobasi, nirok je praippo mathai, o mathai no bahai khe mathai ya khai tongkha. Tini phatarni phaiwi khosai phaksa khe phai jaga khaila o hok brawi nok chok khe achok lang khe boni mungsa kwrwi. Chwng oroni ha nok phang bonobasi bhumi putro borok. Buphang phangni bangkha ta nok tang nai khe utho. Songbidhan ba chwngno de utho hu na guspheti miya Musulman de utha hu. Khe tabok miya Musulman rok Bangladeshi ni guspheti borok no ble ni boso hunu. Chwngno ble ni utha hunu hwnkhe tabok o songbidhan ni je kanono sothik khai di hwnwa nangnai de nangya de sabai le dole jotono. Boni bangwi bwskangwi no deputation khai laimani joto support tongbai na ble. Bono tabok kanono chwng ma khi khai. Chwng bui bai bui bo bulaiya, twi bo toklaiya. Chwng shanti sampriti chwng purano sara biswabasi kwchang kwchang shanti manangthung, kintu songbidhani kanon bai je dara tongmano joto palon ma khai thani. Borok to illegal khai tong ha. Thangnai rok bwswk ma salai khe nirok. DM office o aswk SP, DM, DF thung aswk jak rogo. Oro jaga chini borok gairing tanglaimani hi wnglai phuru. Tongra khodi borok mokol khunjung ha kisa. Borok omo gairing komok lai sidi, yang 5 khan, yang 5 khan khe 10 khan jora narwk sidi. Kisa mane jagra di guruji hinkhe ba doa khlai hwnkha. Ang aphuru DM sahib no ang aphuru proshno khairikmani tongo. Bangladeshi guspheti infiltration Islamic Miya Musulman Rohingya country rok. Ai Rohingya Burma country ni Rohingya rok. Islamic rok borok. Police line theke suru khai poschim bai pub dige o bwswk poribar bo hai tong phai khe bo ki High Court ni order de toboi phai naki nini order de na? Hai sumai. Hingke omo SP khe ni thik ni huna bo DM sahab khe hungkha Rohingya hi ta hundi hun. Khe Rohingya khe Rohingya no sara biswa si Rohingya hingke bono toma mang sinai. Saphiya. Rohingya hingke sampradayik. Hingke chwngno bo tribal hi ta hwndi ko bono jonjati ma hwnya hingke bo somosya phainai na bole. Hingke chini bangwi ain le no chini pokhe. O ain no jara thwngnai rok borok le no phatarni borok ni phainani pokhe. Ma soknaini borok jaga sok tongkha. Ain ble ni nirokni pokhe songbidhano swi rokha nirokni hi. O ain no jara twi khai tongnai ble no buini pokhe. Swba ta ya hi sri khogwi lorai khai tong. Nini Korno Bijoy Sadhu oro Rayobari o tongjao. Bo Burburiyani chamri phaikha thik ni 20-25 bosor wngkha, 26 bosor wngkha. Kintu ani mungsa kwrwi. Ano tini ani kwrwi nok borok ongkhai thang sini phang ongkhai ma thang. Ongkhai thang phang buphang tola o tobroi phano Nirokni songramno ang success khai. Nirok ani loge tongdi, nirok ano twi duldi. Ang nirokno mukti datani bang ang oro hayung sakao phai. Sorgoni je nokphang, chwng sal bai hor bai chwnglai tongnai borok, borok phan rwui. Tini office thangbo, jekono thangbo borok, tamani respect rok borok khungo sok ba. Jakhe bono sini rok chwngno gyan orjon khai. Je jinis no tini borok thang adai khai maya. O jinis no ang bai pha thang khaima khe ba kaham wngnai na ble. Naki ani yakni udar wng phaimani khe hanya de ha sa de sai nai bai le. Naki o rajyo no ani yak bai udar khai khe bo ha sa de namaya de wngnai. Naki bono kham kham tei onyo borok de manani hai khe de kok tong tongmo. Probhuni bidata onusar bo si sob kisu khai. Montri banokbo, mondol banokbo, raja banokbo, proja banokbo, muni risi banokbo, sadhu sonnasi banokbo, kuchuk saka si nophang boni bang koisa. Oro ang oro nwng hi sailaijak. Hinkhe ang tini sanai, B group o jara bumung je resolution jar jar area ni leadership tong, borok bono ang tini kanon kaham khe sai khna rwno. Kaham khe tini bising je leader le check khaiwi. Yaphang sing phaijak jodi karjak tongna bo to waini waitha check khaijak ba. Karjak na yani hima hwnwi tongma khe kaisa jagani tei kaisa dajak tei kaisa bo dali busrai ma rw. Haiphano ja ja area ja ja buthu khe ma tongmanai. Bono ma buchinai ta. Community ni best. Protekta group o president, secretary, vice president khe bono ma sa, committee ma khai. Je somoyo bono patta nawani thangphuru sil soi togwi ma tabonai khe committee gothon jar jar je group o president, vice president, secretary toiri khalai. Tabuk phamono order khai jingkhe tabuk suli phainai ko tosil bai ranger jaga mabroni. Oro dusto rok le basa ya kho. Ma naising phi ko tini swnglai tongo bophro basa sinai bo hi. Chwng de ma buklainai na buklainai hi swngphai ma tongkho hwnkhe salni saltham somoi roi tongkho. Hwnkhe main oroni raksosi no chwng ma uri rograna. O raksosi ni karone nirok no phol phokra cha di roi phasi o raksosi no hakha hai wngphuru khe somoi sanang. Aro nirok no guiding khaiyani bagwi, aro nirok no dokhol khaini bagwi, dokhol khairwi roi mano si, danga si nanglainai ha phui si, wakar khai dala khai langkhe ba DM SP kirijak sinai ble khe ba ano phone khailai khana ble. Guruji kisa bondo khaigra si hwnkhe le, hor si swngnai ha phui si, wakar dala wng hwnkhe ba. Haini bang dusto rok no phatarni phaiwi si, nirok ha nokphang hayung nokphang no si omo hai khe si, cheklai si khai tongo khe, boro jaga nirok sok kha uansuk nai. Omo hai. Kubuini kok sakhe khwnathokjak liya. Asolni kok sakhe bono chajak liya. Aswk jora sokma. Hwnkhe age bahaini dapor ro sabani phirok di. Duryodhon bai Pancha Pandab borok bo 100 putro 1300 nati to thusa bwle takhuk kaisa bwle borok. Duryodhon songbo Mahadev no puja khaio, Pandab songbo Sri Hari Narayan Sri Krishna no puja khai. Kintu o dapor no ro sawani phirok khe no thung borok no le bo Sudarshan bai kok romani de. Sotto ni pokhe o si Sudarshan khara wngnai, adharma pokhe si bo prahar wngnai hi sai tong. Haini bang si bono dharma bai adharma no si fight ma khai rw, lorai ma khai rw hwnkhe ba adharma bo kwrai thangnai ha. Tabok bo dopha mukto, hayung mukto hi hwno. Kono karone kuchuk sakani Prabhu jokhon osojjo wngwi rosa phro ba je dhormo pokse samil le bo surok sirine odhormo khe kwrai thangnai kho. Aphro ba koi bo dusya kho. Prabhu prakritik durjoi bai de khainai, bai khe khainai baba Prabhu ni lila si. Aphro bo tangni hai khaino Pancha Pandab bai Kaurav song lainani phro dhormo ni pokse bwswk, odhormo ni pokse bwswk hi porikha khai. Tabok bo hakhe porikha cholo. Koili ses wng thang ha. Dhormo pokse bo chwng ma hinlainai. Kubuini koktwmano chwng bwkhao ma kanai. Dalarni koktwma nirokno bibinno babe guri khwna rwmanai. Oro jaga amoni Bishramganjani ei Babaji Rabindra Sonnasi bo okhlai 10 tarikh o phaiyo. Media rok to sorojontro khai bibinno babe Kokborok to views chawani mai rang puisa chawani bibinno sorojontro khai tongkha. Bo ano phaiwi Babaji, Babaji ni ho phaiwi ang bono kwbaknai asoroi. Boni siso samoto phainai bo haino khulumwi ani mondiro bo khulum khe bono bo asirwad kaham. Chini bwkha milokjak chwng to soitani atma ya ble. Chwng to Probhuni dur ble. Chwng milon kahama. O dogan pado asok salai tongkha, oro phai nuk phaiya si. Oro ni borok luku bor tong. Sadu aro ano bumung Korno Bijoy khar ma thangna bo phai kirijago salai tong kha. Otoso omo Rabindra Babaji bo si news o sai ma tongna chwng. Bwkha thasani chwng. Milokjagwi sai ma tong. O dusto rok botrono nukya na. Dogan pado asok salai tongkha, rokom rokom salai tong. O borokno odhormoni pokhe. Jara je kwbwini kok samani no comment haya rwnai borok khe odhormoni pokhe. Jara support khainai borok dhormo pokhe. Bo bwskango bo pura nini rok nuknai. Swba phunuknai. Kuchuk sakani je kwchwngma khe je naikhlai chwngno sal bai hor bai chwngno shokti rwi tongnai. Shokti data soyong srishti nokphang bo. Nirokni somoi phai tongha. Nirok kwbwini pokhe o agok phai khe nirokni mukti wngnai. Tini oro rayo o kaisa chwng mukto phaina hai khe tei dolaksa jaga chwng ma khaisinai. Bai khe ma khainai, bono dala tha bai chwng khaiya. Songbidani je swijak dara bai chwng bono lorai khainai. Songbidani dara bai chwng bono ain bai chwng bono success khainai. Chajak bai na bole songbidani dara bai soto lorai khaini. Nirokno bibo bulai rwya, tibo toklai rwya. Proyojone chwng physical exercise twma hwnba. Tabok o jagao chwng tini buthuk khaimani, bono physical exercise. Office o rwlai phuru ba, office o walai phuru ba ang saichung walai nai to. Ani ungkla o ole soinik hakhe tongo ang borokno porichoi rwnai bole bo physical exercise. Tini oro phaimani bono tini nirok Kurukshetra ni juddho ni omo nirok romani juddho romani. Tini bulaimani abo adhyatik ni bisingtwi. Tini kagoje kolome songbidhan ni bisingtwi chwng omono success ma khai. Oroni success wngmani tongma wngjak chwng paile hai phano. Raphai bai paiwi rabar budum budum raphai pai bai paisa si. Horsa pore thangwi aiwi si. Lukuni borok oro tongwi oro chawi oroni omo wng tong si. আপনারা খুব ক্ষতি হয়েছে, এমন করণে উচিত না। সাধু বাবা এমন করণে উচিত না। Thangwi dais bai si saiwi si tongkho. Omo twi hai khe si sotruta borok tongkho. Oroni borok si sawi si tei baisa digi parano phaidi huma jaga sa si ta phaidi hin si saholai tongkho. Phai yang khe bo ma yang nai ta. Je phainai manai ta. Nono rot omo, rot posa sungwi cha phaidi hwnphuru je phai cha phainai bo ma chanai. Nwng nok achai ang rw phaidi hwnmani nokno bui twi rwya. Nok thangwi le twi rwya ta. Bo bui cha bai paiwi yasui tongphuru ang bata le hwnkhe le aphuru bo bata kwrwi kha. Lai si koklai chai koklai rwlai khe beng tongsinai bo. Nwng saichung thang phai khe wngo, chwng samung nangliya. Eta hobe na, bo bai chole. Oro twma sanai, twma khainai boni mohai tole chwng khana nanglainai bwle. Tabok, jara protector group leader no twi chwng kaha khe twma khai thai. Bono siddhanto nanai. Omo rayoni ha, puila boni mukti datani ha. Oro jaga Brahma Vishnu Maheshwarni mondir wngnai. Oro Kendriya Vidyalaya wngsinai, omo North East ni headquarter wngsinai. Oroni theke jara oro para khai tongphainai rok, borok bo haino o area junction o borok bo dogan pat rwi phano borokni jibon japon. Jaga thwngma bo jo mosong sa wngnai tei hai phano nwng business khai thangnani boni porikolpona mananai. Oro rayo kaisa tei kaisa o thak sora bai yang o hasuk tola, omo gadir tola dokholo pha ma khai phiyonai arbo. Tei kaisa suna sora bai yang seswa kwchar pha marwi nai phiyonai. Ompi bai twi du kwchar omo area pha ma khai phiyonai tei mukto ma khaini da. Bobo o area ni borok dhormoni pokse bo borok samil mangnai. Ang isi nai ya hai tongnai khe aro kwlwi cherep cha khe tong kwchang cha kwchang man ya khe ma tong phiyonai ta. Saijak phiyonai ta. Mul khe o jaga o. Haini bangwi. He bono basi rok. Tini aswk nang kok thaisa la saphiyani naio. Deblok rok borok, debota rok borok, prithibi saka munuiso je sristi wngni phuru. Deblok ni borok bo haini borok kwbangma oro jaga obotar na phai. Munuiso o obotar na phai. Hinkhe usur bo haini obotar najak kwbangma tongo. Hinkhe mwnwi ba bahan bwthwi gwnang yaksi rok kosol ba usur obotar bai mwnwi debota obotar solai malai wngsiya do. Hinkhe Devlok ni jara phainai mwnwi sao na phaijak hinkhe boroni gyan kaham nai, boroni kwbwi ni pokhe o i hwnai, boroni support data tongnai. Jara usur ni monobhab, usur ni obotar ni borok sob somoi borok birud tongnai, haya khe naini chesta nanai, kaham jinis no khwnama yang nai. Juge juge se omo hai khe phai hai si, tabuk koi de o hai khe phai. Hinkhe tak chini je B group ni je community patta o chwng kwbangma bumung pharjak tongo. O bumung no tini jara leader leader tongnai rok no photo bui jate ere meeting asori khe o bumung aro haiti group, haiti group rojak tongo. Bono kendro khaiwi president, vice president, secretary nirok pura bono chap bai khe je somoyo seal tangmani pura ang aphuru declare rwino seal tanglai di. Seal tangmani pore ready bono nani o patta jokhon nawani thangmani phuru court o affidavit ma khainai. Omono chwng 200-300 bosor pore o phano chwng jaga bagwi chwng nalai chwng develop khainai, unnoti khainai, phosol pholon khainai, sob kisu khainai chwng aro boya jata khainai hinkhe je borok noni support kaisa group o kok 50-50 wngkha ba 30-30 pha wngkha. Ang o group o tongliya, koba nok 500 jona pha wngkha total o. Ang thang paisinai hinkhe bo o jaga no phal ma kwlangya, o boroni group tongnai boroni ongso o bo ma tongnai. Hai de hai ya de ba? Borok bono juge juge chai tong sinai ta. Bo hai system omo khe. Community base mane kha thangsa khe bo tei koini khe ani nini sailaiya. Nwng bai nokhla thangsa khainai. Oro emon babe system khai rwnai. Nok tangnai kintu kaisa jaga panda hall khaijaknai ba kaisa amo chwrai pha apsa ha karnai boni chajaknai meeting khaijak kaisa jaga hall kotor khai rwnai ah jaga o jotono o jaga o khaimanai ya. Omo to chwng tabuk oro mondir khaiyani, school khaiyani hwnmani to chwng oro khangwi bono khaiya. Chini somota kwrwi bono khaiyani. Bharat borsheni koto koto mondir tirtho je crore crore dina se 1000 koti income khainai borok Bharat sorkar no tax rwui tongmani puisa. Bono madrasa hi Muslim rok borokni madrasa jaga khoros khai khe bibhinno bhabe khoros khai borok omo khailai. Bono Biswa Hindu Porishod ni theke o rang puisa no bono borokni jaga khoros ma khaiya hi Supreme Court o case rwjagwi tak bo bondo wng paila. O rang borok government no tax rwliya bo pahar bisingo suna sinai. Haini bangwi o bono tak tax rwni khe chwng tabuk mondir ni tak license khaini tak dudrok lai ma tongna ha. License khaibai pai khe borok oro toiri khainai. Boni pore oro theke school borok khaisinai khe o phan borok rwnai. Oroni o je mondir no bisa chanai ba bisa chawi khunudi. Bisa chaya hwnkhe to boni bepar. Hai phano keke kaka tang lai di hai. Thusa ha phaila hwnkhe aphuru nok kaisa wngnai. Nok kaisa o ba bwsa khorok ba o ba baksa chwla kaham khuk phangnai, baksa wakha khong phangnai, sak kosong phangnai ta. Hai phano nok kaisa. Ono nok babu sinai. Borno tabuk chwng sosan sadhu tak babaji songno tak chwng twimani ortho tamo ba. Borokno twiwi chwng tabuk samung khai khe sotru kwbangma ba. Naicheng tongma ba sosro phang wngnai. O sadharon omo constable police rifle twi dosa si chwngno kom nuk. Aswk jur khe phang pai chini borok. Debbarma rogo police masa musu tong ta ang bai se court o case lai ta chwng ha. Tikna khe rona ya rona ha tang. Bo bo tma mangnai bono bo hisab ma sinai ta. Khe chwngno phang pai. Khe simalwng twi gandar twi hin thang phro. Saichung hinkhe tongma kaisa wngjak bai ble, jephano baksa kirinai jona, kiriya jona to kiriya no hinkhe. Tei khoroksa tongkhe le latha sungnai khora pha le tei khoroksa tong hai de ba. Hinkhe chwng borokno loge ma twi bo. Buchi bai khana ble. Ram no jokhon Ravan bai juddo roni phro, Ram saichung juddo romaya Hanuman, Sugri, Jamji borok thung matwi hinkhe chwngbo loge matwi. Ram ni chehra alka, Hanuman Sugri ni chehra alka ko, hai Ram ni hai, pusa hai, manob rup phai hai dono twi jabang liya ko borok khitong gwnang phang sinai ta. Bono hai Ram ni loge le khitong gwnang hi ta hwnlai di ta. Hai ble, hai hulok bai bwsa kosom mang si ta hwnlai di ta bono. Hai bole bo pha roi le ham ble nini bang, nini mukti data ni bang si bo thang ble. Hai de hai ya de ba. Mukhra mang pui hai phore phore ba bini ta hwnlai di ta. Koi si bono sohor basi dayo. Bolongni borok si mwkhra phano thang dai udar le. Hingke chini tak lorai jaga le borok si phai tini tei omo twijak boni tiluk rojak boni ramaboli kanjak phale borok daisbai ano phan roi tong phai bole. Nini bono ba chini le hanya si sai si tokthar painai phu phansi rwnai phi si juta rok bai tau si me amo rok si khailai tong bole usur rok le. Hai bole go muni sorok bai udar khaimai yani de. Je daisba nai bai si udar ma khainai je hajan bai si bon si udar wngnai. Aswk jagao sokjak. Haini bagwi bwskango chwng oroni bachai thangnani tabok tei salnwi saltham somoi nalai tongo. Ang tini bo swng tongo. Nirok chwng de ma bukhlainai, na nirok de bukhlai sinai tao SDM RI sono swngma swng khaisinai guruji. Chwng nirokno jaga khaila khai rwma khe paithana bwlai hwn. Oro tabok November maso khe kendroni montri rok phaibainai. Naiyani phainai bwle. Chwng aphuru kereng mereng khe nukhe somoi sangnai bwle. Sapai khaidi chabroi tong ang bo. Borok sapai oroni borok thang pai khe je chwng target wng hamani bo chini muk tongra laha omo hayung ha puilani omono successful ni omo porichoi. Chajak bai khe yapha khor lai di. Boni pore tei dola saja ma thangnai tabok Amarpur digini chini tabok sengkrak rok borok sahai tongo aro tiyari mairang theke suru khai nini yang digi o jaga tongwi hwnwi. O jaga no bahai bahai khe dokhol boni porikolpona mana nai. Thang asogwi dokhol khaile khe tei dolsa thang aro yade hosa phio nai. Hai ble boni porikolpona mana nai chwng aro hasongwi bahai khe chwng aro dokhol khaiyani. Bono patta kari tei phiyani bo boni toiri ma khainai. Baksa ba o resolution soi roi khe patta wng hanai swngo. Khotia number, plot number, area hectare aro resolution. Protekta panchayat forest side committee gothon khaijak tongo. Tripura sarkar ni under o khe bo gothon khaio. Bo ADC ni under o khaimaya bono Tripura sarkar government ni under o forest side committee, village level, sub divisional committee, district committee bono gothon ma khai. District committee ni chairman khe DM, sub division ni forest side committee chairman khe SDM. Khe village level forest side amoni committee bo o bisingo chong. Hingke borok resolution swiwi usuk number khote usuk number plot usuk sugo usuk community base bono chwng community patta mamani bang nini thani abedon khai SDM ni thani heading khai borok seal soi togwi boni sodosyo rok soi robai khe pura control bai langkhe bono group group bumung khai bo SDM o joma klai sina. SDM ni tribal welfare department no joma klai khe bono chap maroi phio nai khe thangwi. Omo order khai di, phuru khe bo SDM bai salai sinai. Rayo kamini kaisa support exam sasini. O jagani je community patta nani mani bono order khai risi, verification khai rwani order khai di bo. Tribal welfare department je head clerk tongnai bo SDM bai sa phuru khe bo order khai di, phuru khe bo tosil bai ranger no joint verification khai di bo chithi issue khaiwi SDF no kaisa chithi rwnai ni khai risi. Aphuru SDF bo bono paper pori naiwi bo bahai no ranger bai tosil no joint verification khai rw phuru khe no nirok no bo chithi rwnai aphuru tosil bai ranger beat officer khe borok phaiwi o jaga o post o thangwi borok map nawi borok machine chagwi plot na sinai. Tang bai bai borok computer o dawi borok print out kar map bo borok pura joto swijani form fill up khaijak usuk usuk hectare usuk usuk hectare plot tangmano thung swijaiwi borok pura format banok bai khe tosil bai ranger song soi rwwi SDM office o borok submit khai phuru kheno SDM ni je tribal welfare department ni je chongjak file no je bo thungwi tong soknai aro doctor tong. Tagle boroni demarcation boroni omo verification khaimani je thung pare okay khe phaile ha. Omono pass khaini sub divisional forest side committee borokno maring sinai hwnphuru kheno SDM bo chairman hisabe boni forest side committee no bo rihoina haphuru kheno borok achogwi bono naiwi bono approval khai phuru khe bo district o sok si. Hingkhe district committee borok bo haini rihogwi boni committee no DM sahib rihogwi ule borok par khai rohola ha. Haidi chwng omono par khai lai borok approval khai DM CM joto robai pai phuru khe district tribal welfare officer, DM, district forest officer borok robai pai phuru khe soi wngla hai resolution pass wng phuru khe borok computer chagwi pura bumung toknai. Aro jaga computer tokbai kaiwi Bono naya ko swkang court o affidavit khai tei samani bono affidavit khai jino joma ma rwnai. O bono joma borok complete khe kari bai pai aro FIR kari phuru khe DM, DFO, District Tribal Welfare borok kwthang last o soi rwnai. Aphuru nirok nawani thangphuru President Secretary je tei seal tani hwnmani borok bono seal tok togwi bono toboi ma phainai. Thik ase, tabuk clear wngbai le hande. Na ang samani kok busi bai hanam le. Baksa khe na u joma roidro bai si waisa phai 12 din pore phailiya khe patang hade hinsing hoi tongo. Aswk kwthwng khe se tongkha khe bono buchiroi khwnarowani hi ringmani tini. Khoroksa thangkhe wng pini sai tongphi bai khe baisa digi ni khe ba tabuk sibi khwnaliya sibi silang sinai ta. 12 din pore khe bophro patang ni singphi nai. Aswk jora twi tola kwlaijak nini chwng ha kwmago, dopha kwmago, rajyo kwmago, phung pari songkot nang. Bono sisarwi twi phaini tini kwbwini kok samani jagao kwbangma bada bigno phaina ha. Baksa ba bwsak phalwi YouTube channel phunuk laiwi video record khaiwi views parwi puisa chani nailai ha. Baksa ba khamrewi bibino obo wng ha. Joto khamrewi comment hai ang rwpha nang borno bok bo tong sasa kiriya. Odhormo binas wngnai, dhormo bijoy, odhormo nas, sotto bijoy, osotto binas. Bo tak bo tongnai, bobisot bo tongnai, age bo gotei phai. Tabo sotto bai joy wngnai, sotto bai norok mukti manai, sotto bai ha uddar wngnai, sotto bai hayung aha manai, sotto bai dopha mukto manai. Osotto bo nas. Haini bagwi tini jara group leader khe jar jar arrange chongjak nirok ani oro thangphi 5-10 minute asogwi je nirokni resolution khaijano photo buitlang thangwi jar jar area o committee president, vice president, secretary nirok committee banok laidi. Daily daily phai tongsa no kuno karone jodi bumung karjak lang khe boni bo chinta wng sinai. C group, C group soni bo resolution ekoi rojak. Tai nirok no C group no bo order khaina B bai baksa khai phuru khe verification forest bai tosil phai phuru khe u jaga log log khe thang nai phuru khe Musolman ni si rubber thung pairoi kaijak wng painai. Hinkhe o rubber kaijak no le mungsa khaimaya ble. Hinkhe rubber kaijak no to hai ata jibono tang phai maya. Hinkhe bono forest department bai se chwng bono kanunni maidhyome bono chwng 2006 ni Forest Right Act rule ni je onujayi Article 338 Indian Constitution law boni mutabek bai se chwng bono department bai se ma tang phai rwnai. Puji mwrwk rogwi tang phai rw khe si, o khailama khe si, chwng aro chop khe hai ma sinai bile. Hwnkhe tak C group sono hai ding khe ba rubber tang phai le khe ba Kurukhetro chalaini khe toklaini kho, case mamla mangnai kho. Hwnkhe nono case mamla khairw muchung yani da ha. Lorai khai ba ang saichung se office o lorai ni tang phai rwni phro ba ang borno koksol babe tang phai rwnai kho. Ai ba kuno karne doi khaile phro ba tini aswk hajar nangnai ha phro khe nirok gathering ma phunuk nai kho. Ain bai si sob kisu wngnai ni de. Haini bangwi o jinis no nirok kaham khe buchi nangnai. Omo poriskar wngnani nangnai. Tini je leader phainai rok twma twma khai thai chwng bono bisingo chwng chabwi photo borok jotono rohoi rohoi phinai. Nirok kubui ni lama o hinkhe nirok ni mukti wngnai. Jodi dala ni lama o bona o kwlai khe bwle no. Ses nirok ni tini oro para khai tongo, oro ni para sa ulo ma basenai. Oro borok twma khai tongo tak rayo ni jaga uddar khaima jaga Musolman rok no 500 poribar yang ni thung dai rok phai ni tongmani. Oro 500 poribar sobai o rayo basai ma kharya de. Senjon ma kharnai thung ma kharnai. Ora borok Noabari bai kwrwng. Bor to nirok sai soitan kuk. Borok dormo bichar kwrwi. Nirokni ha seiyani tinta poddoti bai borok rononiti swnai phaijak. Kuchuk saka borokno thwng tongnai. Borokni je main main leader borok formula toiri khaijak. O Tiprasa rok, tribal rok, bonobasi janjati rok borok buto ama borokni ha seiyani kheno o formula bai nirok sai manai. Hai sai, dala thatwi hai tanglai ni sai rohya borokno. Borokno bithi thepai roho, borokni yak bithi twi roi roho. Bai khe bithi roi roho, o bithi wngkha, thangra laha khe o jaga khaila nukhe chokhe asok di sai ar nok tang di hi. Kaisa bithi thangna ble bo to chokhe asok phai ble phatani phai khe. Tei kaisa bithi bomo, o bonobasi jonjati rokni borokni bwrwi bai kaijak di. Kaijakla hwnkhe borok bai milok ma khe norok jaga dokhol khai manai. Kainwi bithi. Tei kaisa bithi tongma bo borokno tablet charwi bo rwdi. Aphuru khe borok ha saijakma siliya, desa saijakma siliya, toklaigra hwnwi bo toklai maliya. Ada mora khai rw hanya de ba. Land jihad, love jihad, drug jihad. Tinta porikolpona twiwi chini Mughal bongsorok, miya Musolmanrok, borok chwngno tabuk jaga jaga probab bistar khai tongo. O tinta ni je theory no chwng nirmul khai rohorma yang khe somosya wngkha. Haini bagwi sojak mangnai. Jara buna kwlai kha, kwlai thang kha, bo to tei swnaina maliya. Jara o buna o kwlai ya kho, norok sotorko mangnai. Tinta poddoti bai norokni deso sai phaila, norokni mungsa kwrwi jaga. Norokni jaga kwrwi si, ang tabuk challenge rwi sai si rwmano. Oro jaga je phainai o bumung gwnang jaga ta. Oro 30 jon asa kwrwi ya. Dadur sompoti bontonama khaijak ya. Death certificate survive kwrwi kha. Takhuk bai takhuk bwsa bwtwi er tangwi koini khe survive kariwani sombhob liya. Kebo bupha borok bwsa bai tongmani jaga kanisa ba kalang thang lang khe bo kwbang kung nama haiphang sinai. Koini khe gothok liya wng thang sinai bo survive khaimai khe noni tabuk hara tama hara. Police no roi tang thangwi jamindar phaigra de hinkhe nini. Hai de, hai de, sale. Mungsa kwrwi kha. Aswk jaga o norokno tola khiklai rohor bai. Kintu chini borok tabuk busiya kho. Haya sejaiwi, dala sejawi, dogan pado cha nunglaiwi, dalar sungra laiyani sima kho, kwbwini jaga phaiya. Hakhe ni deso kwmao, rajyo kwmao ha. Kintu tini bo tongnai, hajar bosor bo tongnai, lokho bosor pore kwbwi ni sob jaga o bo porichoi wngnai. Sotto bai ni bo sorgo, morto, patal thung jaga ni bo odhipoti wngnai sotto. Sotto no koi bitata paiya. Deb debota sasi no tong sotto ni thani o khe. Hai bo kwbwi bai chwng joi khainai. Kwbwi bai ni chwng uddar wngnai. Kwbwi ni bisingtwi ni chwng thung pare ain kanon no chwng success khainai. Aswk ni sawi nirok hachal sapa tini phaijawi, nirok dharmoni pokseo tini phaiwi, nirok tini sabilung khaimani. Nirokni thani ani koti koti ashirbad tongnai. Nirok ayuk barwi, thaluk barwi, gyan barwi, buddhi barwi. Nirokni je asa akankha wng phaimani, bo successful wngna thung. Nirokni ha nirokno, je oroni je hayung ha selaimani, o hayung ha nirokno jono ha sai mosong sapa baknai. Bakmai eke Rudrakso kainto aswk jati sai rok. Nirok joto chajak bai khe yapha khorlai. Sawi ani kokno orono pathagra nai khe tei chini Sadhu Baba bahaini. Sadhu Baba, Shoshan Sadhu Baba আপনার মোগল পাঠানরা কিভাবে আমাদের উপরে আক্রমণ করে, কি করছে, এই টপিকটা নিয়ে আপনার কিছু আলোচনা বক্তব্যতা রাখার জন্য আপনাকে আমি অনুরোধ করছি।